pembagian Allah kepada manusia ni macam jari ni. Ada berlebih ke atas, ada yang sedang, ada yang ke bawah, ada yang besar, ada yang kecil. Rupa pun macam itu, rezeki pun macam itu, akal pun juga macam itu. Ada akal ni penuh, ada setengah berakal, ada tak ada akal sama sekali. Muka pun begitu juga. Ada yang elok, ada sangat elok, ada kurang elok. Jangan sebut yang lain lagi. Kulit pun begitu juga. Ada yang putih, ada yang hitam manis, ada yang hitam tak ada manis. Ini pembagian Allah SWT. Bila kita tidak ridha dengan pembagian Allah, maka cara yang pertama adalah beriman. Maka di antara rukun iman yang 6 itu, antu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa bil qadari khairihi wa syarrihi. Ada takdir baik dan takdir buruk. Ada orang baru menikah, dia datang jumpa ustaz. Alhamdulillah Ustaz Somad, kami baru menikah, tapi kami ini antara takdir baik, takdir buruk. Kenapa kamu cakap macam itu? Kata yang perempuan, saya nikah dengan dia, dia bagi saya, dia kemana-mana bercakap, Alhamdulillah ni takdir baik saya. Tapi kalau saya nampaknya takdir buruk saya, Ustaz. Orang tidak melihat apa yang dia dapat, tapi yang dia pandang adalah siapa yang memberikan kepada dia. Jadi kita tidak menengok. Kita pergi ke satu tempat, lalu kemudian raja membagi kita kipas. Kata orang yang satu, untuk apalah dia bagi kipas, banyak berjual di jalan. Kata yang satu lagi, jadilah daripada tak ada kipas sama sekali. Kata orang yang ketiga, saya bukan menengok kipasnya, yang saya tengok adalah siapa yang membaginya. Sehingga nanti bila ada orang bertanya, kamu ni dapat di mana? Kamu beli di mana? Ini adalah hadiah dari orang yang sangat spesial bagi saya. Jadi pertama adalah takdir, melihat kepada pembagian Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, merasakan perasaan orang lain. Sembayang 5 menit, 10 menit. Umrah labbaik Allahumma labbaik di Bir Ali 8 jam, 5 jam sampai ke Makkah, tawaf, sa'i, tahallul, selesai. 7 jam selesai. Ibadah yang paling panjang adalah ibadah yang merasakan perasaan orang lain. Apa itu? Puasa. 1 bulan, 29 hari hingga 30 hari. Hari ini rasakan lapar, esok rasakan lapar, esok rasakan lapar, sampai lapar itu tertanam dalam lubuk hati kita paling dalam. Orang tidak boleh membahaskan tentang lapar kalau dia kenyang. Ada program seminar internasional membahas tentang masalah kelaparan di Ethiopia, tapi yang membahaskannya semuanya orang kenyang. Macam mana kita nak bahaskan lapar? Lapar ni masalah rasa. Rasa ni tidak boleh diungkapkan dengan kata. Tidak ada orang yang boleh menceritakan lapar. Lapar adalah, cubalah ceritakan lapar. Lapar itu hanya boleh kita rasakan. Cubalah sahur pukul 5 azan subuh, lepas itu 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, rasakan sendiri. Maka insya Allah, kalau lapar itu hanya sebatas perut, maka dia hanya pada makanan. Tapi kalau dia sudah menyentuh kepada hati, maka orang akan ringan berbagi kepada orang lain. Dalam Islam, belum sempurna iman kalau belum mampu merasakan perasaan orang lain. La yu'minu ahadukum, kamu tidak beriman hatta yuhibba li akhi, sampai kau sayang kepada saudaramu ma yuhibbu li nafsih, sama macam sayang pada diri sendiri. Yang pertama, yang kedua. Yang ketiga, bagaimana kita boleh selamat dari ini? Menengok orang sakit. Makanya dalam hadis, idza marida, kalau ada orang sakit, fa'udhu, tengoklah. Saat menengok orang sakit, saya tak ada orang bagi saya nasihat. Tuan Guru bagi saya nasihat. Macam mana kami nak bagi nasihat? Ustaz kan selalu bagi tazkirah. Habib bagi saya nasihat. Ustaz Somad kan memang dah tahu ayat-ayatnya. Nasihat yang paling dalam bagi saya adalah menengok orang sakit. Maka bila saya dengar ada orang sakit, saya pergi.
Tapi kalau saya pergi hospital, semua mesti tutup. Muka tutup, mata tutup, tutup semua. Sebab bila tak tutup, tak jadi tengok orang sakit. Nak ambil gambar, tak sampai niat kita nak menengok orang sakit. Masuk tengok orang sakit. Lepas tazkirah di masjid, kata pengerusi masjid, Ustaz Somad, boleh kami bawa ke hospital di hadapan masjid di Pekanbaru Riau? Kata saya, boleh. Sampai ke dalam, mereka pun bawa saya ke satu bilik. Di atas tu saya tengok bilik ICU. Sebenarnya tu kurang lengkap. Lengkapnya adalah ICU You Don't See Me. Lalu kemudian sampai di dalam, tak ada suara, sunyi, sepi, senyap. Lalu kemudian disitulah saya sedar, rupanya saat di situ tak ada lagi gunanya apapun, kerana yang paling mahal adalah kesihatan. Kita boleh beli hospital, kita boleh pergi kemanapun, tapi ini itu mengingatkan saya lagi. Oh, betullah ajaran Nabi Muhammad SAW ini, idza marida, melihat. Banyak orang menganggap begini, kalau kita menengok orang sakit itu kita menyenangkan hati dia. Yang kalau kita tunjuk orang, yang menyenangkan hati dia itu satu. Tapi yang pelajaran untuk ke saya yang menengok adalah 4. Wahai Abdul Somad, sekarang kau boleh pergi ke Brunei Darussalam, kau boleh pergi ke Labuan, kau boleh pergi ke Kelantan. Itu kerana kau sehat. Kau boleh menyampaikan tazkirah, itu kerana kau sehat. Semuanya mesti sehat. Kadang kita sehat, mic pula tak sehat, pun tak sampai juga pesan itu. Barulah hari ini saya, Abdul Somad, engkau itu didengar orang bukan kerana engkau, tapi kerana ada alat yang menolong engkau. Hari ini baru nampak betul. Tadi macam orang bodoh saya nampak kan. Maknanya apa? Bahawa kita ini baju dah bukan, ini baju ni baru ni. Tapi bila mic mati, oh macam tu rupa Ustaz Somad rupanya. Macam kucing kena air dia nampak. Apa maknanya? Bahawa kita ni ditolong orang lain. Kita ini ada hajat, keperluan kepada orang lain. Maka saya selalu menengok. Dalam 1 bulan saya usahakan untuk datang ke hospital. Nak cari siapa, pakcik? Ada keluarga ke? Tak ada. Nak tengok siapa? Semua yang sakit nak saya tengok. Sebab saya nak ambil iktibar pelajaran. Yang keempat adalah, idza mata, kalau ada orang mati, fattabi'hu, iringkan jenazahnya. Man syahidal janazata, siapa yang menengok jenazah hatta tusalla alaiha, sampai sembayang, lahu qirat, dapat 1 qirat. Wa man syahidal janazata hatta tudfan, siapa yang menengok jenazah hingga dikubur, dapat 2 qirat. Sahabat bertanya, apa makna 2 qirat tu ya Rasulullah? Mithlul jabalainil azimaini, seperti 2 bukit Uhud yang besar. Kenapa orang yang menengok orang mati itu besar pahalanya? Baru kita faham, rupanya tidak semua nasihat masuk ke telinga. Kalau dulu ada ungkapan, masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Jadi kalau ada 10, masuk telinga kanan, keluar telinga kiri 8, tersangkut 2. Sekarang, masuk telinga kanan, keluar juga telinga kanan. 1 pun tak masuk. Jadi ada nasihat yang tidak dari telinga, yaitu nasihat melalui mata. Maka saya lebih suka nasihat melalui mata. Maka saya selalu menengok orang meninggal dunia. Tapi saya kalau menengok orang mati, biasanya pukul 3, pukul 2 subuh. Jadi kalau ada orang meninggal pukul 12, dia bagi saya WhatsApp, ada meninggal, esok sebelum subuh saya datang. Sebab kalau datang siang, tak jadi menengok orang mati. Banyak hal-hal yang menghalang hati kita sehingga kita lupa kepada kematian. Jadi menengok jenazah, masuk elok-elok. Saya pernah tengok ada orang, nampaknya dia jauh daripada agama, baru-baru taubat mungkin. Tapi saya tengok, Masya Allah, berdoa, air mata dia menetes. Saya tanya, macam mana awak bertaubat? Saya ni sebenarnya orang jahat Pak Ustaz. Sebenarnya dia tak cakap pun, kita dah agak lah. Lalu macam mana awak bertobat? Saya mengantar
Ada orang mati di kampung saya lalu antarkan dia. Saya tegak di tepi kubur. Lalu entah macam mana ada tertolak, jatuh saya ke dalam. Ikut saya memegang jenazah tu. Rasa sejuk dari kaki ni Ustaz. Lepas itulah saya bertobat. Jadi bila ada orang yang tak tobat juga, kita dah tahu cara dia. Bagi tazkirah tak mau, nanti bila ada orang mati, bawa dia tepi yang lahat tu, agak senggol sikit. Jadi saya faham, manakala almarhumah mak saya meninggal, saya, adik saya, kawan saya turun ke bawah. Sayalah yang meletakkan tanah liat itu di tengkuk. Sayalah yang membuka pucung kain itu, menempelkan hidung. Itu sangat teringat sampai hari ini. 11 Rajab tahun 2019. Sampai hari ini bila nak tidur malam teringat terus. Bahwa rupanya pelajaran yang luar biasa itu adalah menengok orang meninggal.